З медыкаў ва ўдзельніцы першага ў гісторыі абласной бальніцы конкурсу прыгажосці «Ледзі абласная бальніца 2018», тытул за які змагаліся чацвёра канкурсантак. Хваляванне засталося за кулісамі. На сцэне з'явіліся канкурсанткі. У нязвыклым для нас вобразе яны даказалі яшчэ раз, што яны не толькі ўрачы, але і прыгожыя жанчыны. Для того, чтобы коллектив сплачивался, мы каждый год придумываем что-то новенькое. В прошлом году это было мистер Боб областной больницы, почетный доктор областной больницы. И сейчас вот это мероприятие. Все это способствует тому, что мы все вместе, единое целое, мы одна команда. Кроме того, что мы умеем хорошо работать, мы еще умеем хорошо отдыхать, хорошо веселиться. Ну, даже я бы сказал, что это основное, для чего мы проводим эти мероприятия. У паўсядзённым жыцці прафесіяналы сваёй справы, але на адзін дзень ім давялося змяніць накірунак дзейнасці. Візітная картка, конкурс фларыстыкі і хатняе заданне. Па пяцібальнай шкале журы ацэньвала артыстызм, знаходлівасць, эрудыцыю і экспромт. Спаборнічалі ўрач-псіхіятр, рэнтгенолаг, аўтальмолаг і нават фаніятар. Этот конкурс дает нам возможность быть единым целым, дружить, показывать, какие мы все веселые, какие мы гармоничные, и нести красоту в этот мир. Это, конечно, необычно, это шквал эмоций, потому что это, естественно, выбивается из наших будней, потому что ты должен готовиться, это репетиции, это бешеный ритм, бешеный темп жизни, и это, конечно, очень необычно для нас. Хотели бы, конечно, подарить хорошее настроение и улыбку окружающим. Благодаря таким конкурсам можно сочетать не только свою профессиональную деятельность, но и хобби, то есть мое творчество, поскольку я очень творческий и музыкальный человек. Падтрымка ў зале, бурныя авацыі і кветкі. Гэта сапраўднае свята для ўсёй бальніцы. Але хутка давядзецца вярнуцца на свае працоўныя месцы, каб выратаваць, магчыма, яшчэ не адно жыццё. Тацяна Ігнатавец, Раман Філюціч, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».